Ciao a tutti Spettacolare andiamo andiamo Sono rimasti trollati un po' dei suini A me state sì alla partenza Eh sì ci stanno pure le targhe L'avevo vista nella miniatura A me sa che le targhe trollano Ok No no tranquilla Però non voglio affiatare perché Cioè scusate La Porsche Si comporta bene bisogna vedere con gli altri veicoli Oh rega ma questi veicoli Del DLC Tuner Sono meravigliosi eh Si buggano pochissime volte Per carità si buggano lo stesso però Non come gli altri veicoli L'insurgente raga L'insurgente è un altro Fuoristrada Si buggano potete capire quanto Se è qui Mamma mia raga Spericolati ok Ho messo il turbo per ripartire Spettacolare Così almeno Chi frena là Faccia un po' di booster Buona buona questa cosa Allora questa è la Jester RR Sì sì Steve Ma io Dico La recuperiamo Recuperiamo Vi preoccupate Ok Siamo qui Siamo qui Andiamo Andiamo Sa che pure Steve è passato Là dentro Se non mi sbaglio Chi c'è sta qua Oh raga Ce dobbiamo sprecare Guardalo porchito Lì quanto corri Oh no No Va bene Va bene raga Potrebbe essere TikTok raga Che dite Io direi di sì eh Salvataggio è stato epico Olle olle Che Salvataggio Raga Assurdo 6 check su 28 Allora Ho letto Nella descrizione Che la mica rampita Può durare Dai 10 minuti Da Dai 10 ai 20 minuti Scusate Stavamo qui Allora Vediamo un po' come Mi sta la situation Secondo Steve Terzo Non te che avri mod Che è pericoloso Stavolta non passiamo là Perché se no Su cavoli Ok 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 Riftiamo Olle è bella Questa raga Quando esce Meravigliosa Andiamo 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 Balli rapidi Raga Allora Arrivato pure Steve Ok ok Ci vuole un altro Salvataggio epico Raga Devo rivedere la clip Che non ci ho capito Niente Scusami sui Perdonami Secondo me È da TikTok Me lo scrivete pure Nei commenti Per sicurezza Secondo me È una bella clip Epica Giusta Giusta Per TikTok Ai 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 No raga Poteva essere un altro Salvataggio esterno Ma siamo secondi Ma che ho combinato Ui guardalo Chi è Uh porchino Che sta a combinar Qua con questo aereo Chi è che ha fatto Il Giretto Raga Chi è Quello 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 è Il giretto è Buono Poi Sapete Sì sì Dai Dobbiamo recuperare Regà Non ce voglio Crede Questi sbagli Oh Non metto La cabri Ok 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 Io sto scendendo Solamente con R2 Non tocco niente Sta facendo Tutta da sola La macchina Guardate che roba Tocconata Perfetto Qui però possiamo Girare Saliamo Saliamo Chi è che sta Prova a far Giretto Regà Allora Stiva 30 secondi È lontano È lontano È lontano Pericoloso Via Mamma mia Che mega salto Che mega salto Che mega salto Non atterrare Nulla Cortesemente Ok Qua ci sono Un po' di macchine Ma non è un problema Podios Grazie Che è successo Regà Perché non mi Dio Sono diventati Bianchi Aiuto Aiuto Sì sì C'è un bel Podios Regà Pericolosa Questa macchinetta Ma siamo vivi Te chi sei sui Non lo so Chi è Notte che apri mod No non credo Allora Siamo andati belli Veloci adesso Ultra rapidi Se facciamo Sempre così Possiamo recuperare Perché come vedete Abbiamo recuperato Un bel po' di secondi La notte che apri mod Però non so Dove sta stiva Mesa sta scendendo adesso Sì Notte che apri mod Appena arrivato Quindi ci Ci spariamo Un altro bel giro Allora Possiamo cominciare a girare Credo Sì Ok Oh mio dio Allora Regà Cori Cori Jester No no Regà Euros Sì Cori Jester Ok Non siamo Atterrari Nel nulla Perfetto Sì Quello è notte che apri mod Credo No no Non è notte che apri mod Che è scato da solo Vediamo un po' Se c'è da seconda È lui Ma non era lui No no regà Non era lui Non era lui Ok Ok Stiamo andando belli rapidi Oh yeah Cori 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 Vediamo un po' Secondi 12 Stiamo recuperando Un bel po' Però la vedo Un po' dura Ci vuole qualche Piccolo troll Per Steve Non è notte che apri mod Regà Saliamo Allè Calico Sì Calico Calico Regà Allora Vediamo un po' Chi ci sta qua Via via Cori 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 Seconda posizione Chi è che è rimasto Trollato Steve Esatte sì È cascata la fine È notte che apri mod Dove sta Regà Dove sta notte che apri mod Pericoloso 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 Cori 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 Perdo Secondi preziosi Ok Notte che apri mod Ho visto notte che apri mod No 11 secondi però Non è tantissimo Buono Buono Non lo riesco a vedere Nella prima Va Vediamo un po' Ora non si vede Adrian Mi è sacchiariato da poco Sì sì Eccolo qua Sta facendo la discesa Proprio ora Allora ci spariamo Di nuovo Un giretto Regà Perché vedo Che ci conviene Forse andiamo un po' Troppo lontano Però per sicurezza Ok così prendiamo più velocità Regà Buona Perfetto Siamo senza collisioni Credo di sì Rimani ancora senza collisioni Mamma mia No Eh vabbè Abbiamo perso velocità Non fa niente Non fa niente Non mi preoccupate Meglio così che cadere nel nulla Che dite Quello potrebbe essere Notte che apri mod Potrebbe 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 Invece un po' Chitali Ok No no Ce l'ha fatta Regà Eh ci ha fame Delle prime Eranotte Calvary Si è appena salito Però eh Un minuto di silenzio Cortesemente Pure due Pure tre minuti Pure per tutto il video Posso stare in silenzio Regà Ma io dico Che ti ami Si vabbè Regà Giusto Dopo una trollata Un'altra trollata Poi un'altra trollata Ancora Poi le trollate Regà Sono un disastro Volevo tagliare Così facevo prima E invece no Hai finito Macchinetta Cortesemente Allora che dite Ci possiamo Possiamo recuperare No Si può recuperare Più nada qua Nada De nada De nada De nada De nada E niente Stiamo andando Così Bene Sono offeso Veramente offeso Regà Da colpa Di sta macchinetta Non la compro Ancora devo uscire E' una cosa Offende Sta macchina Ok Vedete Volevo tagliare La Perché c'è che sta lì Sennò facevo così E se faccio così Perdo Secondi Importanti Invece ho perso Minuti Importanti Facendo quella Cavolata A volte E' meglio Perdere Un po' Di secondi Che perdere 70 minuti Questo tipo Sta andando giù Ce l'ho fatta Demi check 21 su 28 Regà Ma piccola Trollatina Capri Lo sto Lo sto No Apri Ok Mi sa che è volato Via Regà Credo Proprio di si Vediamo un po' Che è lui Il pericolo Si Vediamo un po' Ah no Ce l'ho fatta Ah Regà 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 Ce l'ho fatta Non era cascato Non l'avevo colpito Oggi merito L'orbitali Che ha fatto Qualchina Lì Non lo so Regà No Lo trollasti Perché Ma c'è sta macchina Su No Lui c'ha quella Dopo Credo di si Che macchinetta C'ha Oh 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 Eh si E' quella dopo il furconcino Capito Bello quello Devo ancora provare Con il setup Da drifter Guarda Sta a barcolla Steve Sta a barcolla Sta a barcolla Sta a perder controllo Steve Oh no Adriana Questa non è Mega rampita Tutti contro di me La devo registrare Però State tranquilli Ma è normale Ma è normale Che la piattaforma È glitchata Così Sì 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 È andata Regà È andata così È andata per su Non lo so Almeno portiamoci Questo podios A casa Regà Podios Come sapete È sempre Gradito Adriana Ma io Dico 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 Una piccola Trollatina Regà Taglio Stavolta Rifaccio La stessa cosa Di prima No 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 Il podio Cortesemente Quello è mio Regà Caccia di podio Se recupero Questo podio È come Sono vinto La mega rampita Cortesemente Perché devo rifare Le stesse cavolate Regà Non lo so Non lo so Dai però Se avete visto Per due Millimetri Perché GTA Non mi concede Questa Piccola Tagliata Di mega rampita È così Vietato Tagliare La Così Vietato Di trollarmi Ogni volta Dai Era tutto Calcolato Ce l'ho fatta Porchita Lì Sir Gano Ramino Ramino Non taglio Non taglio Regà State tranquilli Ma te che Prima ho definito La mega rampita Mi sa di sì Lui l'ho finita Sì sì Avrebbe da buttarlo giù E fargli arrivare La mega rampa Regà Perché da lì però Quel podio Si chiama Mirko Si chiama come me Quindi a partire a me Anche la prima era Si chiama Mirko Regà Oh regà Io so cosa fare Un bel giretto E secondo me Si riconquista Questo podio Via via Giro Buono Perfetto Anzi Ok Ok Scusa sui Per favore Collisioni Ok pure con scia Pure con scia Regà Tra qui Via via Cori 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 Furgoncino Questo troll Ha visto Steve Barcollava poco fa Con questo Regà No No Sass Sì Eh però Qua regà È dura Questo furgoncino Ora lo capisco Steve Perché è rimasto Trollato Barcolla Troppo Oh ma noi siamo vivi Siamo vivi Notte che apriamo De dammi una mano Ole ole La miseria Ci siamo riconquistati Il podio Regà Ottima notizia E Steve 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 Ah Oh Ho preso Steve No L'ho fatto cascare Regà L'ho fatto cascare C'è Ma io crede Ho fatto cascare Steve Regà Povero Steve E sai che è arrabbiato E sai che è arrabbiato Non scrive niente In chat Così arrabbiato Da non scrivere Come sale Aspettate Ah è difficile Trollare lì L'ho preso C'è Oh io crede Non lo aspettate Ma io dovevo prendere La notte Che al primo Sì vabbè Ma che girettista fa Oh però siamo vivi Non vi preoccupate Non abbiamo il turbo Allora Occhio sui Mamma mia Pure con scia Stiamo saltando tutto A terra Nel nulla Sui Oh mio dio Ok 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 ci siamo Regà Il controllo c'è Non vi preoccupate Qui però è pericoloso Sui Amma mia Il controllo c'è ancora Sui notrollato lì Mamma mia Quasi mi ha preso Ok ok Madre mia Olè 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 Aiuto Oh che bello Il traguardo Vediamo un po' Oh Con stile Oh regà Ma guardate che fortuna Siamo arrivati i primi Siamo arrivati i primi No e tu Non ti capri Ti sei messo paura Scusa sui Scusa sui Che è successo Vai vai gabri Tappia sta primera Con sta porsche Sì Air sandwich Pure air sandwich Che colori tu c'hai sui Ah il colore della cromia Ma che strano Vieni un attimo arzole Steve Vieni qua Steve Vieni vieni No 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 La mia mega rampita Non me la rifaccio Ma che Crew Su pc Ho questo colore Crew Non lo so Vai gabri Vai gabri La scrive Senti si No Ho fregato la posizione Steve Perdonami Soriato terzo Comunque sia Se vi è piaciuta Questa mega rampita Trollosa Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Noi ci becchiamo Al prossimo video Bella Soriato terzo Soriato terzo